Oli nyanyan gi man. Oli nyanyan gi man. Oli nyanyan gi man. Preti chef a faudu. Is de eerste uur kijker fu mi, yere. Yu man, kom ons apart maken, ya. Siegfried Baruka faudu. Teki big up apart. En niet te vergeten, ya. Niet te vergeten. Smooth and Fresh. Tapu na live ya baka. En efu yu wani so wan moi pet, ala den kleur, yu favoriet kleur de erbij. Yu e bestel bij sortu kleur yu wani tu. Dan yu e meki contact nanga Baruka Sana ya, ma Europa dan nanga Melly fu Zware Guys. Hey, disi e fiti a systeem, yo. Hey, shit. Smooth and Fresh. Smooth and Fresh. Dan a o sani, ma un no e meki san 40 euro nomo, yere. Wan dei te wi o si wantu tra collectie. Ete a boli nen gi pikin uman. En niet te vergeten. Gi yu switi patata, yu switi moksa leisi, of yu bami, noem maar op. Of yu lekker vleesworst, barbecue worst. Nanga den switi switi sap. Yu abi ook tu a wan fu den sap te yu abi hei bulu, dan a e normaal, a e zuivering. Shuru, fu na shuru. Ala den sani de yu e fende na Baruka, na Pont, na a pe Herman de ape, leti ape e kisi Baruka dape. Ya. A patata fa yu wani, efu yu wani en slordig, yu e taigi den taki un poti en manya, a e sete. En niet te vergeten, efu yu furu yali ma yu no abi sama fu boli gi yu, ne yu meki contact nanga Baruka op tijd, a e seeka. Boy man, na a poku ya mi wani constant. Disi ya mi wani. Mi á wani taawan. Efu a feisi fu yu a wan gaan elite feisi, ma yu wani man wookoman, ma yu ná abi, yu kan bel Baruka. Ai poti den boi losi fowtu, poti den boi seti sani gi yu, ai moni mu bun. Boli nyanyan gi man o. Mi wani daai moi poku buitenland, ma san yu denki pasa te mi daai den poku de? Da international, da den e dem den pisi de. Èn mi á lobi a dem dem sani, da mi á e daai buitenlandse poku. Mi e wooko anga un Saanan product. Goedemiddag, Odile, buurman. Odile a mi buurman, nownow a e tan a fesi. Boli nyanyan. Ai, a de, a de, a de. A de, a de, a de. Zet me onder druk, den e kai a bril fu esde. disi, un taki nanga mi. Un moro lobi a wan disi, un taki snel. Yu e kon na ini, yu e kon na ini, yu e tag, yu e share, yu e like, yu e comment. Yu e du san yu wani, is je eigen Surinaamse product. Yu á sabi Viral Baas no, dan woon je niet in Suriname. Baya boli nyanyan gi man. Boli nyanyan gi man. A lobi de boli nyanyan gi man. Boli nyanyan gi man. Woo! Boli nyanyan gi man. Den sama boli nyanyan gi man. Baby Wale, welkom erbij, welkom erbij. Sama mi e koti no go anga gi a poku ya, a den sama di nái boli nyanyan gi den man. Dan yu voelt je aangesproken natuurlijk. Black Warrior, kon pasi teki yu big up. Efu yu á sabi fa yu mu libi. Woo! Waka waka libi, e tyari boli nengi pikin uman. Waka waka libi, e tyari boli nengi pikin uman. Waka waka libi, e tyari boli nengi pikin uman. Woo! Waka waka libi, e tyari boli nengi pikin uman. Baya waka waka libi, e tyari boli nengi pikin uman. Waka waka libi, e tyari boli nengi pikin uman. Waka waka libi, e tyari boli nengi pikin uman. Waka waka libi, e tyari boli nengi pikin uman. Faya ede nenen. Woo! Faya ede nenen. Faya ede nenen. Hey! A no e wroko, mi wani yu ete wan leisi, boi, boiman, tide Constant nanga yu, mi e de meki den kon na ini. Share, like, yu e kon, yu e comment, yu e comment. Boli nyanyan. Waka seke go kon, mi a lobi dati. Woo! Santi Gro teki yu big up, Anasius teki yu big up. Pont Pasi teki yu big up, Abra Broki teki yu big up, Rangu nanga Menko. Winti Wai Belfima dape, wi e bari odi. Èn wi e poiti natuurlijk, wi e feegete, wi e bari wan odi. Boli nyanyan gi man, yu á ready efu yu no abi MB, is je zaak, hè? Oh, Latour, wi e bari Latour, verlengde Latour, go miti Livorno, wan odi. Balona nanga Zorg en Hoop. Come on, come on. Natuurlijk wi e bari den Dief Mina Marwina dape, Mungo, den man fu Sekampu, den man fu Bernarddorp, den man fu Stafdorp dape, yu sabi toch. Peito Basi natuurlijk, Bura natuurlijk, Ofilaulo natuurlijk, Wati natuurlijk. Mongotapu natuurlijk. En natuurlijk niet te vergeten Berem anga Badu, e bali wi odi. Hey, Krepi teki yu big up, Krepi teki yu big up, Toekomst Passie teki yu big up. Den rude boy fu mi na Rijsdijk tapu, ala den peipa fu mi na Ster, Saba, Sandrij, Einde. Den sma fu mi na Witsanti, Ryan Billy, wi e bari wan sten, sabi toch. En Magentaweg natuurlijk. Waka waka libi, e tyari poli nen gi pikin uman. Commewijne, wi e bari odi. Wi e bali wan odi go tyari Bigi Ston. Highway, goedemiddag. San, faya ede nenen. Anas Les Passie, teki yu big up. Teki yu big up, teki yu big up. Boyman, yu no e gwe constant, yu e hori mi nanga disi. A nyan no e bori op tijd, ma mi fu taigi den tak' a bori op tijd. Albina Passie, wi e bari odi, a Nyumara project, Papa Tam, Bakabergi, Tapuku, Erwate, Marijkedorp, yu mus sabi. Den boi fu mi a SLM seefi, wi e bali wan odi, Sarbonye, Fompi, un, deux, trois. Wi e bali ala den. België natuurlijk, goedenavond. Dunda Santu Shafaidu. Wata Passie, wi e bari odi yere. Wi e bali go a Gaan Faansi, wi e bali odi go a Gaan Faansi, den man fu mi a Paris, den man fu mi a Toulouse. Den man fu mi a Reims anga Reims. Den man fu mi a New York. Yu sabi toch. Natuurlijk België, Passie mag kisi en big up, Rotterdam en Amsterdam tu, ya. Den sama, fa yu yee mi e big up ya, fa yu yee wi e taki ya. Mi de anga wan gaan patu bruine bonen fu mi tapu a faya. Dus mi e go tesi a smaak even, efu a orsi, dan mi e kon a u direct. Suma no abi ten, e si e saki, hè? We zijn laag, ma tide a no normaal. A no normaal tide. Tide na tegen Holland mi abi en, Holland pasi. So, wi o teki valide, wi o teki valide, valide, wi abi fu daai valide. Namo, namo, a sani abi fu valide. A sani abi fu valide, a no mi e taki, ma iseefi e si taki na valide. A sani mu valide, te wan man anga wan uman e libi na valide, a sani mu valide. Hey, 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 na yeli gera kondre so. We no, te i seeka yu osu moi, da a e kolo i man. Hey, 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 na yeli gera kondre so. Hey, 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 yeli gera kondre so. Gangadu, hey, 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 na yeli gera kondre so. Baya, hey, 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 na yeli gera kondre so. Hey, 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 na yeli gera kondre so. Gangadu. No, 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 Koloni, yu e pee fufuu. No, yu e pee fufuu, ete wan leisi, ete wan leisi, ete wan leisi. Ah! Woo! Na yeli gera kondre so. Na yeli gera kondre so. Hey, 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 na yeli gera kondre so. Waya poku ya switi baa. Na yeli gera kondre so. Baya, hey, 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 na yeli gera kondre so. Hey, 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 yeli gera kondre so. Sama no abi MB, ne yu o follow weg, esi e saak. Te i kon a ini mi live, i mu abi mi ten. A sani ná e go enke fa i wani a e go, fa mi wani a e go. Yu o bel Modo Skowtu gi mi, den seefi o si taki na topper. Esi e saak, hè? Gangadu, ei! Saka, saka, tyawdo, tyawdo, lolwe, lolwe. Baya kide, kide towe, baya kide towe. Gadu. Hey. Oké, oké, oké. Gadu kiri den towe, naki den towe. Mi e taki a no e pwan, dan wi o wei nanga yu ticket, wei nanga ticket, wei nanga yu ticket. Den wan si a prijs, wi o wei nanga yu ticket. Valide, baya valide. Valide, mati de valide. Valide, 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 valide. Bala pisi agi paka koloni. Valide. Gadu valide, a mati de valide. Valide, baya valide. Valide, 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 valide. Valide, valide, baya valide. Valide, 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 valide. Na den Dominica, Gadu. Valide. Hey, ete wan, ete wan, ete wan, ete wan. Bala pisi de gi mi baka. So. A sigara fu mi a poi so boko na mi brand toch. Want a boko na no mi a poi a den. A den sani mi a e lobi o. Oké, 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 a sai, a sai, a sai, a sai, a sai, holi en de gi mi, holi en gi mi. Next time, kom op. Holi en, holi en, holi en, holi en, holi en. Holi en. Mensen, kan teki wan taa sigara, a sigara fu mi booko. Wan man di, taawan e dyompo gwe, da a kon efu yu na en bei, na so a sani o go. Let me see. Den sama holi spa mi e kon. Hey. Oh, den melde mi kaba taki a internet seefi. Tapu holi, holi, holi kem se. Oh no, a gwe ete, ma den wai mi taki a fu moo. Oi. Female. Holiday, oh, holiday. Holiday, den kowdu sama. Female. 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 Te sama a sani mi e suku. Mi á sabi pe a de. Mi e suku wan sani fu mi. Kon fika a sani de. So. So, Prins Koloni, many thanks. Mi basa ini a live. Tide, Sniper weki. San yu e du so? Un ben abi mi ten. Esde ben de live, Viral Bas. Ma tide a wan uitzondering, na di mi meki wan uitzondering, un no meki kaka sani nanga mi yere. Un meki mi de vrij. Tide mi taki mi e kon live. Omtrent, esde mi taki wantu sani even go na a se fu richting Europa, fa bepaalde vrouw e gedraag den a Europa. En dan mi á e koti video te mi kaba live. A den sama san den lobi, dan den e koti teke. Soms mi kan koti even, kande poti, ma mi á e du en. Den sma, te mi taki kaba fika gi sama di lobi a pisi, den sama wani koti nongo gi en mai, ofu sama di wani koti nongo gi en neef, ofu sama di wani taki koti nongo gi en nicht, dan a e kon koti a pisi de teke, bika a leti enke bericht taki di mi ben o taigi un, ben o kwali te mi poti a status, na mi taigi, ma dan weet je. Dus dan den sma e koti, dan di den koti wan pisi fu over België, fu na Holland, fu na pe mi ben taki, kan me niet meer herinneren. Di den koti en poti, ne wan dame reageer enke dan bijna mi feel mi aangesproken, want dan yu e taki enke mi no abi fusutan, ik denk niet ver, a leti a ya mi e denki. Omdat san ede mi e begrijp, is wel te begrijpen, te wan sani kwinsi, te wan sani e spreek aan, dan yu o fii wan fasi, dan uitbraak. En daarom fa mi de live ya, yu si nownow a 200 zoveel sama, dadelijk moo sama o kon, want taawan o gwe teki taawan of bel taawan taki mati, yu e lasi, kon luku. Ya. Dan moo sama o kon dadelijk, ma mi ben o taki mi tevreden nanga den tu barki dya, omdat san ede, efu yu stress of yu abi man probleem of sortu probleem yu abi, yu no kon puru yu atibron ondro mi live. Mi á wani. Omdat mi no tag nobody di mi kon live. Mi no kai nobody di mi kon live. Mi no bel yu taki yu kon live. Ya. Dan mi á mus taki wan tuu, dan a tuu dyuku yu, omdat kande yu partner seefi si taki na a tuu, en omdat yu e fii wan fasi, dan yu o pee reageer, fu kon reageer wan rommel. Want het gaat helemaal niet over jou. Ya? En a moment di a nái go over yu, dan vind ik het laf fi yu mus kon reageer wan rommel na a sani fu mi ondoo. Mi á taki ala san mi taki na so a de. Ma in de meeste geval, ala san mi taki, sama de di wijs genoeg anga verstandig genoeg, e de na a seefi lijn de. Dati wani taki den taa sama di nái de na a lijn de, dan a ná mi mu taigi yu taki yu ná abi ferstan of yu nái denki verstandig. Want tot nu toe, in de meeste gevallen, a meerderheid e bepaal, en in de meeste gevallen, meerderheid ná o go kisi gi wan sani san nái klop. Dan over Holland gesproken, over Nederland gesproken, den vrouw, fa den e taki a sani, de goeie niet nagesproken, so den e taki en toch, de goeie niet nagesproken, ma yu si den leba di de a Europa. Den de a deki ati, wisi ati umanpikin di e tan a Europa. Di e de, mi á sa san den e denki fu denseefi. A seti. Je hebt je gebeld. Blijf even proberen, ik heb het nodig, man. Ja? Da. Nee, en ja, basi, a no beibi mi kisi. A musu disi den wetiman di den meke, den no skrifi taki na den kisi beibi musu weri en. Na den frow e teki a sani e weri leki na. Meestal te den wetiman meki den sani, den skrifi taki disi na ladies of san. Den meki en gi libisma. Ma den frow abi wan maniri te a sani kon, a sani ya a fu frow, a umanpikin sani de ya. No, a skrifi niet eens taki a fu frow. Ma a umanpikin sani de ya. Efu yu abi uwii, ne yu poi wei en fu beskerm a uwii, of te yu e go siibi fu a uwii á poi fanya, yu poi wei en. Miseefi abi uwii, dan mi mag wei en tu, bika den meki en, ne den taki a gi uwii. Enke fa tide mi á wani sama si mi uwii a tambu, ne mi wei en even. Ya, dus a no beibi mi kisi yere, Jans Bas. Dan a toli di mi e gi abaa den Hollandse vrouw, den Nederlandse vrouw, den draitong vrouw. Bika a so den e fii denseefi te taawan komoto wan Saanan ya a doo dii yali. En tongo daai te a nái fusutan a nengee seefi moo. Den emotie fu wi e bigi, dati ne den e kai te yu e pee film of toneel, dan yu e sabi den taal fu a toneel. Den e kai en act. Dati den e kai overact. Bepaalde sma na overact. Den sani, den emotie fu den e bigi tumisi. Fu den sani di den e du. Overact, den e meke en tumisi van kwaad tot erger. Dan den draitong vrouw, den Dyuka vooral, den draitong Dyuka anga den draitong a kudo nengee di e gwe a Europa, dan den e daai den tongo moo den sama di geboren anda seefi. Begin jullie alvast met un tapu anga a kasani, ke mi taki en so kon un ferstan. Omdat san e psa, omen vrouw komoto a Saanan ya. Nogmaals, de goeie niet nagesproken, ma omen komoto a Saanan ya go suku a libi na Europa. Dan te yu go suku a libi a Europa, te koloku fadon gi yu, yu feni wan pikin lijn, yu feni wan pikin sani. Dan san o psa? Dan now dan yu e wani drai plei bigi ten gi den trawan san yu go suku, plus yu e demotiveer leki na yu na gemeente. Ah, yu denki taki a so makkelijk, a no makkelijk. Dus na yu wawan koloku, a yu wawan Gadu e si. Want na du fu yu wawan ben gemakkelijk fu feni. A yu wawan gemeente ben lobi. Taki a yu wawan gemeente yepi. Ya, yu e si a sani so makkelijk. Ah, kon ini wan dyompo kon, dan ineens yu denki a so papira yu feni. Plus suma yu o feni. Ke mi taigi yu plus. Over moi vrouw gesproken, te yu gwe a Holland, efu a moi uman yu go suku, dan yu o feni en pampila, ye man. Efu na moi uman yu go suku a Europa, yu ná o fende pampila. A den gaan takuu fu a tu uman anga den gaan takuu man, a den e meke pampila gi man, dan want a sabi kaba taki a de onzeker, dan a bigin seti en kon, fi en seti en kon baka. Ma den gaan wooko dama di e meke den sani e poti nanga en pe omen bigi ten ya. Na gaan puta sani a taa kondee, den nái tan anga man, san hebben mannenproblemen, want den e fii enke na Europa na hemel yu doo kaba. Dan yu o kon taigi mi taki na normen en waarden. Sortu kawlo normen en waarden? Fu de e wasi tyobo sani, anga fu e luku den seibin pikin di yu meke anga verschillende man, ne na normen en waarden, dan yu o go wroko. Ya, yu e go a wroko. Ma Anneke de a Europa anda, Carmen de a Europa anda, Maureen Babei de a Europa na anda, den e du den sani, den e go a wooko plus den osu kiin, a ná man e kiin mi en gi den, dan sortu rommel yu o kon taigi mi? Wan patu seefi yu ná o poti fu boli wan nyan, dan yu e verwacht taki a wan moi kaka, dus fa mi gaangaan man de ya, dan wan uman o sende teke mi a Europa, dan fu di mi wani Bordeaux, dan di mi o go, dan efu a abi feifi pikin, a mu e luku den pikin, a mu boli, a o go a wooko bika fosi a kon, boli mu boli. Di a o kon baka seefi, tyobo sani yu ná o wasi, want ik ben moe, yu o don tapu yu mars. Dan te yu don tapu yu mars, dan mi mu kon masseri gi yu, efu yu wani wan potje, mi mu gi yu wan pot. A na moment di mi no wani, dan di ben na mi, wi á poi taki. Wi á poi taki. San na a kaka dati? Taa man de anda, a uman meke pampila gi en, omdat na a frow meke a pampila gi en. Niet eens wan mati fi yu á poi go luku, a e taigi yu gewoon taki het gaat niet zo, je gaat niet eruit. Dan yu o kon taigi mi taki a normen en waarden. A dati a normen en waarden. Di yu e lesi, di yu e tyobo yu booko a osu, di geen muri na yu wani du, a di na yu mu fende moni, ne yu e go a wooko. En dankzij thuiszorg bijvoorbeeld, dan yu o kon tapu en gi mi enke wan fleximan di kande mi kan meki wan lo papira ini a kondre, ma omdat yu e lul, yu no e gi mi a gelegenheid. Omdat yu e meke mi peki, yu e tyari wan lo pech. Bepaalde man e de anda, den, winsi den de a doo, den na sani fu keliki, kon un puu keliki anga kruturu poti a wan se, winsi a no kruturu, ma winsi a no kerki. Yu e leri zelf op school taki te yu go ongesteld, a te yu eicel, a tyari poli, dan a sani e smeri lala, je bent niet rein, yu no reinig, dan yu o didon na a kaka bedi, dan mi mus kon didon na a seefi bedi, te mi á wani didon dan moet ik eruit, dan disi dati na normen en waarden, di a tyobo yu tyobo. Yu abi zomaar pikin kiin so, dan den taki te a siki a e hinder den, taki bijna niet eens wan sama a nái wani taki anga en. A e tan ini wan uku. Yu dati a uitgebreid, yu e piri kafutu tapu a bedi, dan yu o kon taigi mi taki na normen en waarden. Noem jij dat normen en waarden? Is dat normen en waarden? Di wi e go ini den kafulnes fu bepaalde, fu den wetiman di, san e pasa anga useefi, Dyuka anga baakaman. Den taki Dyuka, dati mi a wan Dyuka, mi e moo druk en gi den, a e moo hati mi na a se fu den tok. A dati a normen en waarden. Te yu de ongesteld, go tapu yu bedi, baala, yu kawlo powtu, a man boli tyai kon gi, dan yu e nyan a bedi mofu enke a baaka yu de. Yu e lawan yu ede, yu e lawan ini yu mma famii buku. A den man di wi e fende, a omen man gwe na anda, yu e si taki neks yu no e go. Te yu si bepaalde man go a Europa, a gei enke a moo go a ini wan olo. A go teki wan frow san saka ala en yeye, ala en yeye saka. Den wetiman no wani si yu srefi, yu e gi en so wan heri takru sani gi den, omdat a frow peki yu te, ne en peesi á de fu a peki yu. Want yu mma be e poti poti, be e hori kina gi yu, dan di yu go a Europa, no wan kina no e hori yu. Plus a den man di e kmoto a Sranan dya go tan a Europa, a den wan fooseli man fu nyan popoyo a Europa anda. Den wan di meki anda seefi na e fooseli yu anga a systeem. Dan a te yu kmoto dya, dan di yu feni wan kawlo pisi papira, dan yu kon geweldig te ala wan Saanan man. En bepaalde man eti no e faka Europa. Na punt den e wani teke, a den moo geweldig man den e suku fu mu nyan den gogo. Viral baas no boos, ze zijn aan het praten. Dan ga je beffen. Efu yu no beffen, dan heeft het geen zin. So tu kawlo geen zin. A beffen yu mma anga yu dda beffen meke yu. Den nengee wan, dan mi e yere den nengee wan e taigi man: "Ai, mi e luku, mi e luku. Heri zomer yu ben meki gedonder. Nownow winter doro, yu wani kon a ini, yu no abi fu teki yu pototo, dan yu go na doro." Mi e gwe fosi yu taki mi teki pototo, mi teki don langa kba. Tu kawlo, un lesi te na den bubu wan fu Europa, mi e taki a omen bubu man de a Europa. Ma gaanse seefi na leba. Den nái abi man, den abi man probleem. Man probleem na ala mun den e kenki wan man. Ala mun den e kenki wan man, ze hebben mannenproblemen. Ala langa den e lei taki mi no sabi san psa. Ai, a gersi leki mi abi wan pech, a gersi na disi e wisi mi, want mi no man feni man. Na yu mentaliteit meki yu no man feni man, yu lesi slordig. Yu no sabi go om anga man. Aksi mi efu a gaan geweldig wooko de dyanda. Na gaan geweldig wooko, ma di na yu e fende wan pikin moni, dan yu e plei bigi ten. Dan yu o wani plei omen hepekepe, so bun yu abi oso. Yu abi oso, a de tapu yu nen. Ma Saanan ya yu e pee bigi ten. Saanan, te yu bai wan dyali, a e dyali. Ya, te yu bai wan dyali, yu bow yu osu, a tan taki na yu abi en. Te yu no abi en moro, a te yu seri en. Ma na den wetiman e gi yu gelegenheid dape, dan te yu feni wan pikin gelegenheid, dan yu wani kapu a ten gi tra sma. Taawan e wani sende teke man, dati sei sende teke man, dan yu wani pee mi en mma anga en dda. A so a libi be e go. Den tyobo, den lesi, den nái wasi. Yu abi taawan nái wasi, a wan leisi a e wasi a ini wan dei. Yu enke man, yu á poi taki neks, efu yu taki na probleem. Efu yu taki yu o go a doo, mi e siibi a doo, yongu. Dan a taa sama di e pinapina nanga en man, di e warderi en man. Dan na a kawloman dati a o toosi yu fu go poolo gi. Dan yu wani go poli a sama nanga en man. A frow san de a Holland, a e wooko, plus a e meke op tijd, a e boi osu, kii osu de fresfres, plus a e service en man. Dan yu o gwe kosi yu man enke dagu, dan na a bunbunman fu a frow de yu e verwacht taki yu o fende. We na a frow seeka yu man meke a bunbun so, a no kownaman de nyan a bunbun. Seeka du fi yu. Na wani sama seeka seeka man. Yu sabi omeni man dyanda, den nái poi seke, den nái poi taki. Wan frow, ei, winsi mi abi abi wenti, mi o bali wenti boi, ei, mi o kii sama. Gadu vergeef mi, mi o kii sama, mi o kii wan sama, nownow de mi o kii wan sama. Ei, dus yu o druk mi te, dus a wra, ei, mi sabi fa mi e wra, mi e wra te, dan ala siki e dansi kpa, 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 kpa. Dus di mi siki o bigin e dansi, dus mi ede bigin e wipi. Na sama o taigi yu taki yu mus lon, mi o nyan yu anga tifi boi, frow, yu. Ei, a frow de nái besta. A nái besta, a nái besta. Noiti a no e besta. Yu o kon sidon tapu mi ede, mi o taigi yu taki mi e go luku mi neef of mi e go luku mi, je gaat niet eruit. A diri a mot, ei, ei, bepaalde, te yu si den posu wan man. Na lafu, na lafu, yu á mu lafu, yu á mu lafu te yu si den posu wan man, kande a man dati a no vriendje. Of san e tyari a man, a no lawlaw sani e tyari a man. Dan na liever den posu a man in plaats van a man kon de dape e nyan morserij. Wan toki yu o teki wan tra man, a man no o tan. Dus, winsi mi go a Europa seefi. Ne, efu mi abi abi frow, winsi mi go a Europa, gewoon mi o post taki ik ben in Europa en ik ben single, ik wil een vrouw hebben. En binnen 2 dagen tot 3 dagen, dan mi e fende wan frow fu mi kan tan. En dan mi sabi taki mi hii houding, a frow de ná o abi a deki ati fu meke enke a o druk mi. Integendeel, a o begi, a o gwe begi mi. So biibi mi abi a ini miseefi. En so wan waarde mi e fii taki mi abi. A begi, a o begi mi. Want leti na en oso dape srefi a o gwe si taki sma e skel, den tyari nyan kon gi mi. A begi, a o begi mi fu mi nyan, mi e nyan tu, want mi e kisi nyan bij. Ma te yu go a Europa, meke moiti. Ná go sidon meke a sma no beloof yu wan lo sani, da yu go sidon meke a sma tyari lawlaw sani a yu. Bepaalde man seefi, a ya yu be de. A ya yu be de a Saanan, yu á be e sete no wan optie. A ya yu be de a Saanan, yu á be e sete no wan optie. Di yu go a Europa, fi yu begi, meke moiti fi yu kan fende wan pikin lanti wooko. Fi yu kan fende wan pikin sani, winsi na a paa yu e go piki, di na mi ede e piki a paa anda. Winsi na a paa yu e go piki e lever, ofu winsi na kranti yu e tyai e paati, fi yu bigin suku a wooko de, yu o go pee optie bai enke yu wani seli tabaka. Ma a gron ya pe tabaka tan, san yu e sete, yu á be e sete neks fu tabaka. Yu o go de anda e pee sete tabaka fu te enke a meid fende yu poti a doo. Bika moni nái kon bene. Da a man o be e go piki a paa, da a sabi taki ala eind van de maand yu o fende wan pikin 15 barki euro. Winsi na a 1000 a o teke, ma yu si taki a 5 barki, yu o gwe luku efu na 2 barki yu o gwe tei a bita. Omeni fu den meid o kon taigi mi ya, hij praat goed, maar waarom zegt hij, praat hij niet over fa den man e gedraag den dya, te yu meki papira gi den man. Efu fosi yu meki a pampila, ne yu e behandel a man enke wan dagu, da yu abi man san e bereken taki, oké. Oké, na so yu wani wroko, meki mi papira seti. Da a man abi a geduld fu nyan ala den schijt anga ala den morserij fu yu. Te enke a pampila meke, te a pampila meke, da na bye bye. A dati e mi tu, ma dati un no sabi. Ya toch, want da yu e weli a man ede, yu e pina a man, da now te yu meke pampila, da yu sikin e beifi. Sensi a fende en papira, ma den e tyari bigin du onbeschoft. A no now a bo du onbeschoft, ma a bereken taki a no wan pori a deal. Da te a pampila kon kaba, te a man o kisi en drai now, da a now yu o gwe waka e beri doi, e du enke yu a wan kawisiman. Enke a so den be wisi yu tu, e meke ala moiti fu kan blokeri papira. Dan a poku di Brian anga Sika singi ya. Dan a no fosi mi e kon de. Dyalusu, taanga lobi e tyai buuse. Dan a e toon buuse, a sama di ben lobi yu e kon buuse yu, omdat a wani teke yu tumsi onder druk, a no lobi yu lobi mi. A nái wooko, lobi na yu lobi, sote wan sama lobi yu, ala yuu a e winsi bun gi yu. Te yu si wan sama e fii taki anga en namo namo yu mu de anga en, fosi dan yu mu tan a libi, bijna efu yu anga en á de bun yu mu dede. A lobi a lobi yu tan so, ne yu mu dede. We efu fosi yu anga en ben miti, yu ben dede, a ben o fende yu fu libi anga yu. Daarom mi e bari den man tu. Mensen, efu un si a bereik koti na en taki kaba, dan mi e verleng en, dan a e go doo. Mi e bari den man tu. Daarom te un go a Europa, te un seka kon a Sranan, un o kon plei yepe kepa, want ala sma ferstan model kba taki Holland. Sensi ten den e singi taki Holland a no paradijs, ala den man enke un á sabi taki a ná paradijs. Efu koloku naki yu, ne yu feni wan pikin law gi yu, a e seti yu kon, a no e diperi yu, no kapu a ten gi den tra man. No kapu a ten gi den tra man, no plei bigi ten gi den tra man. Want soms wi e plei bigi ten, ma du fu yu tori srefi, yu e kibri en, dan yu e du leki ala sei a sani de. A sani nái go so. Te yu e libi anga wan sama, libi anga en anga yu hii ati. A moment di yu anga a sama o paati, a á mu dede, ná boycott neks fu a sama. Want yu no wani neks fu yu boycott. Neks fu yu no wani boycott. Yee, wan badmuts mi wei, mi ná a toobi san yu wani taki seefi, leki mi de a ini bali. Mi á de a ini bali. Dan yu kon de a sitaafu, yu á de a piisii moo. A yu di yu e bel e kon a Europa e pee bigi ten, di yu e bel komoto a Europa e pee bigi ten gi den baala anga den sisa fu yu, den á sabi taki yu e dede. Den no sabi taki yu e dede. Den no sabi taki yu anga yu frow e dede ape, dan na tu dei langa doti sani e de ini a oso, a no wasi. Den á sabi taki yu mu nyan beele, a yu abi fu waka go bai a beele, dan te yu daai kon a oso, a yuseefi mu kon meke a beele de fu nyan. Dan na ape a beest abi deki ati o bali: Pa, je hebt geen brood voor me gemaakt. Maar je kon me helpen eenmaal je bezig bent, toch? Dan den ke takuu takuu fesi frow na ape. Kosi sama. So kosi sama, beledig sama, go fu onbeschoft. A fu den wawan. Mensen, tide mi á poi smoko te fa mi wani. A sigara fu mi booko. A wortu. Sigara fu mi broko. Dan san fu bepaalde Holland meid lei. Bepaalde Holland meid lei, a fu den wawan. Yu si te yu o de a Saanan ya, tyari un laten halen, so bun yu o go na Europa. Ala sani san yu anga en e taki na soso ya amen, ya amen. Tyari un pee bunbun sama gi yu ya. Te yu o bigin e leki yu san yu no lobi, ma fu dan wani yu go dati sei, a e bereken na yu lucky yu kon ini a net. Yu o fasi dadelijk ini a net. Bepaalde man seefi di gwe a Europa, dan a kisi den moi, a den frow fu di a Saanan ya Gadu kisi den. Want a omen man fu en gwe fika en frow anga en pikin ya, ma di a gwe anda a popo ya go fika en nyan anda. Ma yu ben e pee bigi te a frow di gi yu feifi pikin, a moi yu ben nyan en popo, bika winsi ondoo fa a gi yu feifi. A wan anda neks a no gi yu, toku a e sidon tapu yu ede. Ja, is inderdaad zo. In een relatie moeten we dingen samen doen. Maar wat moeten we samen doen? Wat man plicht is, moet ik doen. En wat vrouw plicht is, moet jij doen als vrouw. Maar ik kan geen vrouwenplichten nemen op me. En dan moet ik als het ware mijn mannenplicht en mijn vrouwenplicht, en jij als vrouw plicht op me nemen. Want dan wordt alles van mij. Jij zit gewoon als een prinses in je huis. En dan voel je dat je een man hebt. Jij bepaalt wanneer ik je moet neuken en wanneer niet. Wanneer ik zin heb, heb jij geen zin, want je bent moe. Want kande di yu rei kmoto a wroko, yu go nai wan tra man dati sei. Yu a gaan bigi dagu, mi na neks e taki, want so bun yu e accomodeer mi a ini wan pikin hok di yu e tan. Fu di yu abi wan pikin plasma tv, yu abi wantu pikin moi moi sani a ini a osu ini, dan yu e fii enke wan paleis. Dan yu e fii enke wan paleis. Nownow fu mi taki so, tu man wan sende teke mi. Mi de zeker no wan no wan sende teke mi, want den si taki mi e law. Mi o fon mi, mi o fon mi zomaar a ini mi eigi osu, a no o gei enke yu abi a osu, a o gei enke mi abi en, plus mi e go live. Plus mi e go live. Fa den uman e booko den man ya, kande wan uman o booko, ma dan kande a Saanan ya, kande mi no abi a uman de tapu baka a Saanan ya, ma fu Holland anda. Mi e fon yu, plus mi e go live a ini a osu taki ku ya, wan dagu sende teke en, ku san a e du, a wani poti mi a doo. Plus winsi a bel den skowtu, mi e taki den sama o luku, nownow a den skowtu e wakti. Mi na a syen, yu no man gi mi syen moro tok. Omdat mi e libi fu misrefi, mi no e libi fu sma. Mi no e libi fu sma, mi e libi fu misrefi. A moment san yu e libi fu sma, yu o diperi. A moment di yu e pubei fu de yuseefi, yu o nyan san yu no mus nyan. Yu o nyan faro. Sama di á sabi Anneke, meke moiti fu sabi en. Sama di á sabi Carmen, meke moiti fu sabi en. Sama di á sabi Maureen Babey, meke moiti fu sabi en, da yu o si taki den sma na nette meid, nette vrouwen, na a seefi Holland anga België di wi e tan de e tan. Na a seefi Holland, da fa a kan taki den seefi e seeka den osu, den nái diperi, ma ala sani fu den de tapu puntje op de i. Moo bunbun wan de ete tu, di mi á sabi den nen, taa bunbun wan mi e bedoel, na Ndyuka tongo moeilijk so. Taa bunbun wan de ete enke den nen di mi kai gi yu ya, di mi á kai anga nen. Enke fa mi e taki ya, na den bunbun Holland tu, ma mi e taki den kenle wan. Di á lasi den fusutan di den go anda. Den wan di nái pee bakaa di den go anda. Yu wani seni teki mi, yu abi mi baka. Yu si enke yu abi mi baka. Di mi o kon kaba, di mi o faw futu, a soso faw futu, fa yu e Holland, mi á o abi sani fu du kaba, da mi o go e go moo extra live. Da di wi o de te wan pisi, da yu o bigin kaba. Da na heri dei yu e go live. Èn da a live sani fi yu dya, suma na a sma di e reageer dape? Hoe doet ze zo verliefd? Na a sani o meke yu fende fonfon kaba. Di yu o feni taki fa a sma di e reageer de e du so verliefd a mi. Da na a sani di o meke yu fende fonfon kaba, bika di mi ben de a Saanan mi ben e go live, mi á ben de a sitaafu. A u lati mi ben wani mi e go live. Da yu o kon laten halen mi kon dati seefi kon taigi mi taki mi no mus kon live. Da den Holland uman taki bigi. Vrijpostig. Te yu nanga den o taki, dan den e wani taki go a yu m'ma anga yu p'pa anga ala den sama fi yu. Taawan e teke uman. Den mi e taki, mi na a tuu mi e taki ya so, mi sama e reageer na werkelijk Carmen abi ala en sani. Na fu u go kii en ye. Fa yu e kai Carmen Mauri nanga Anneke ne ya, na fu u go nyan den ye, wan nyan den gi mi baa. Fa den taki a viral baa tyai den, den go kii den, den kai den, ne den sama bigin e dyalusu anga den. Den e wooko fi en. A wooko den e wooko fi en, a moiti den e meke, a lesi den e lesi. A sidon den nái sidon. Den ná a ten fu kon meke aandacht fu e diperi man. Dadelijk u o lei taki den pai mi fu mi kai den nen. A so u tan. A si mi si, a fusutan, fusutan taki na bunbun sama. Omdat te yu e gi wan toli, dan yu e gi wan voorbeeld. Taki ku sowan sama, ku sowan sama. Saide u á poi de enke en? Efu a so mi be de tapu den posisi dati, a no yu abi o poi taki anga den. Taawan de a Europa e pee omen, omen elite. Ma yu a fu, yu a Surinaamse afkomst. Yu m'ma anga yu dda de ya. Den baala anga den sisa fi yu de ya. Yu no e dei kon, niet eens wan brada fi yu no man pusu. Niet eens wan fu den pikin sisa fi yu no man pusu. A fi yu wawan yu e denki. Yu sabi omen meid fu en komoto a Saanan ya go a Europa. Ai seli en kabodi na anda, dan a waka pee bigiten na social media gi den sama a Saanan ya. Ma Holland a no man plei a bigiten, want a sabi taki den sabi taki a hosel ai hosel anga en body. Dan te den gwe a Holland, dan den e lobi sani pii denseefi gi en kesikesi. Dan den e fii enke yeye, den toon bakaa. Dan yu e kon comment lawlaw sani a mi ondoo sani, yu e law a yu ede. San e psa anga yu? Te yu si viral baa sani, mi denki tu leisi fosi yu go comment. Bo, behalve efu mi sabi taki yu na populariteiti yu e suku, kande yu wani mi gi yu wan pikin aandacht fu sma mu sabi. Behalve dati, want mi kan meki sma sabi, ma a ná a sabi di yu denki den o sabi yu de taki kande yu o kisi aandacht of yu o drai. Na afkeer den o kisi fi yu, a buuse den o buuse yu, a fu wisiwasiman den o si. A moo gaan bigi fowtu di den e meke tu na a sani de, ne en moo koti mi boo. Den nái oli kina te den de ongesteld. A sani de e koti mi boo te, da ai wani koti mi boo. Mevrouw, yu e smeri lala. Te yu go ongesteld, yu e smeri lala. Da yu o don tapu a bedi, da a man don, da na ape yu wani lolo a man bei. Hoe doe je zo? Fa yu e du leki yu e fuga gi mi? Efu yu no wani moro, da yu go a doro yere. San? A den osu fu den bakaa di den meke, di den pina pina registreri taki yu e taawan. Ne yu e pee bigi ten gi a osu de so. San? Fi yu be abi wantu appartement a Saanan ya, u be o poi taki anga yu. Baya, u e du en baa, u poi, u abi kondisi. Den Holland uman, u abi kondisi baa, u poi. Meke den buuse, a ná a toobi, na a tuu mi e taki, solanga na a tuu. Winsi yu wani plei leki yu buuse, later te yu go don te yu denki a tori, mi denki konsensi srefi o taki anga yu. Te den saka kon a Saanan ya seefi, da a pikin aandacht den e wani fu a famii. Soba prinses komoto a Holland kon. Mi mars. Eeuwig yu man di disi, eeuwig yu boodschap disi, eeuwig disi, eeuwig dati ben e kijk je zo, eeuwig disi ben e du so dyarusu. Fu wan kapiki Holland. Holland a na luxe, ma ala dagu anga fo yu go na Holland. Fu a wan kapiki Holland di yu e tan na, da te yu kon, te yu spoiti wan pikin parfum e supu e switi, da yu e si enke na a ya first lady. First lady seefi ne den e kosi enke lawlaw sani nownow a Saanan, da sama a yu? Plus wantu Saanan meid di komoto ya go tan a Europa, den abi wan libi fu den. Den Saanan boi di e komoto ya go suku a libi enke fa den go suku a libi, da a den Saanan boi de den e wani pee bigi tengi. A den man de den e wani eis. Fa yu kan eis wan man sa kon suku a libi leki yu dape? Fa yu kan eis a man? Wan Saanan man di komoto ya so enke yu go suku a libi ape, yu go suku anda, da yu wani eis a man. Da yu á poi taki, den man di den e bigi tete, ma yu si fa yu á fende wan taa man di a ini contact, da yu á bun moo. Te a kadiri fi en mislukt, da a o kon pee beli. Ai, mi e luku yu den dei dya, yu e plei bigi ten, yu e ken mi niet meer. Fa mi de ya, da di mi o fee go a Europa enke mi go suku wan pikin pampila fu mi, da yu o kon dyape e lul. Eerste plaats yu o bigin e lon kon a pasi kaa, yu o lon kon poti yuseefi enke gaanmoi yu, ma yu wani link up anga mi wan dei, mi yee taki di viral basi kon a Holland, a yu a kon. Da di mi o kon a yu kaba, da fi yu de mi dankbaar taki mi kon a yu, mi vertrouw yu, da yu o kon plei hepekepe leki yu wani broko mi. Te anga lasi mi no mag go live. Mi no mag du disi, mi no mag du dati. San pasa? A sma e bigin booko en carrière. A omen man go booko en carrière a Holland. A omen gaan populair man di un ben sabi a Saanan ya, un feegete en. Un á sabi efu a dede, efu a á dede. Un á sabi efu a de a libi. Holland frow broko den saka. Want a e sabi toch taki a dati na a power anga a makti fi yu, da a e bigin slowpi yu. Omen gaan, omen capabel man, gaan knappe man komoto a Saanan ya go a Europa go broko saka. Un no e yere neks fu den man moro. Frow broko den saka, da sei. Omen gaan talent man, man anga talent fu e go a Europa taki a e go seti en libi. Tide dei a booko saka. Fa na e wooko a doti-wagi, da a misi. Dati a e fu a fende wooko na ape seefi. Den mi de anga dondo sani. Na a seefi libisama u de. Mi á poi taki na a seefi popoi u abi, bika Holland e koo, efu u á seefi se extra a e koo. Fu Saanan wawan a e de, mi á poi taki na a seefi popoi den fu uman abi. Na a seefi moo wawan, da a ini freezer a e tan anda. Da fi i de wan tyobo uman, fi i á sabi fa fu service en, fa a mu de na a fasi. Yei nu. Da anga gaan koo popoi yu o de e pee bigi ten ete. Denki a tori no, denki a tori efu mi e lei, denki a tori no. A lei mi e lei. U di e tan a Europa di e luku a live ya, fa mi e taki ya, a lei mi e lei. Na ape yu wani pee romantisma ya, yu wasi. Sama yu o fende e leki ondoo bobi, ondoo bobi e suwa tu, fu yu á be sabi, a frow ondoo bobi e suwa, vooral efu en bobi bigi. A e suwa, ya e wani wasi, yu wani man mu tyupu a bobi leki ondoo bobi, yu wani soi vlek a ondoo bee, ma yu ná e wasi. Yu á e wasi op tijd kaba, na ape yu o go ongesteld baka, yu daai yu de ape. Ei, mi e de nanga u yere. Te yu o kon reageri a wan sani, sabi san yu e kon reageri yere. No kon taki sani fu kon du geweldig omdat yu firi wan fasi. Èn efu yu abi yu man stress, yu no kon puru yu man stress ondro mi live. Yu no o slaag dya, dya a no kon yu e meki wan repetitie dan yu slaag. A gei wasi tyobo sani a den kina den na yu poi wasi. A sani di yu nyan, a preti di yu nyan fu yu wasi, yu no man wasi en. A osu di yu e tan ini, yu no man dweil en. Yu sabi taki a mus dweil, ma na a man yu e verwacht fu dweil en. Mi Gado, ma, bo, mi á sabi fa mi mu taki a sani. Mi wani taki na a live ya fu wan Holland sama di tyobo, fu wan Holland sama di nái holi kina, fu wan Holland sama di nái seeka osu, fu a yee dan a dopu kai gbuu dede. A dati mi wani, mi wani taki na a live ya, mi wani taki te na a yeye fu en fu a gwe fika en. Want yu e law tok. Den no abi fu luku mi live moo, mi ná a toobi. Daarom de meeste fu den e soopu e bigi. Yu o denki a kon e bigi den, a tyobo namo e bigi den so. Omen fu den na den bunbun Holland uman mi e taki. De goeie niet nagesproken. Ma omen fu den di i si e bigi. So sama te i si a go a Europa toon wan pisi a bigi soopu. A tyobo namo e soopu en so. Ai, mensen, internet ben stop, ma u seti en kba. So yu, boi, boi. So yu man, kon na sma e de a ini menigte of kande a de anga wantu taa umanpikin enke enseefi, dan a gwe e beli yu taki ai, heb je al gebijsem? Hè? Heb je alles schoongemaakt? Ik kom zo eraan, hoor. En maak me niet boos, hoor. Efu yu wani soopu bigi, a recept na tyobo yu mu tyobo. Yu á mu e wasi tyobo sani, siibi dii dei langa anga tyobo sani a ini osu ini. A te yu o go nyan even, da yu spoel wan fu den peeti puu a ini a wasbak. Mi e bedoel taki, fu di mi wani pampila ede, da yu go de anga wan frow, a abi siksi pikin, a ini den siksi pikin a e puu pamper e kengi. A wan moi kaka, da kande yu frow di yu fika a Saanan ya anga den pikin di yu meke, yu bloedeigen kind, noiti wan dei yu ben kenki pamper gi en. A man o ya wani sende teke mi baala, omdat di mi o feni doo Europa na anda a kon, yu o meke mi sooto. Want mi o fon mi a man enke wan pikinenge. Plus a kosi taki mi naki wantu yesi klap, dus a sooto mi o sooto zomaar. Denki yu e kon wisiwasi a Holland. Mi abi wan gaan baala a Holland, ma tot nu toe mi á kisi valse bericht ete. Tot nu toe mi á kisi valse bericht ete. Mi sikiifi duidelijk a mi status taki u á mu bel, u fika u bericht achter. San u e bel mi fu du? Mi abi wan gaan baala a Holland, te anga now mi á kisi slechte nieuws ete, omdat di a man go na a go sukkel, a e werk. A man bai en wagi e rei, a man e du ala en sani, ala sani san a wani, ne enseefi e bai, ne enseefi e sete. Dus na u á poi kisi slechte nieuws fu den sani de. Mi mus seeka a bril, san pasa anga a bril? A de bun no? Ken wei wan taa bril. A Bordeaux seefi di yu e suku de. Te yu feni a Bordeaux, efu yu a no wan flink man, a kon yu e de anga a Bordeaux a ini yu bee, a na neks yu nái beteken. Nee, a baala fu mi noiti a ná o taigi mi taki a dati e miti en. Nee, sociale controle, u e sabi san e psa. U e si a move tok, ala sani e go tok, u e si tok, u sa san yu e du tok, u san yu e bai, u e si tok. U e si, u e si, u sa en famili, u e si. Efu a nái go, u o sabi tu. Den e poti dya doo, ala, ma. Bepaalde man seefi so moo erg. Yu abi, i feni a pampila kaa, toku yu e meke moiti fi yu e pai fu wan pikin, a moo wan kaa studio yu e pai fi en. A so mi e denki tenminste, winsi mi be o de a ini osu, mi abi wan studio fu mi. A abi a dei di mi á o kon a osu, mi e siibi a mi studio. Èn o weki a bei i rei kon a mi studio mofu doo fu kon luku efu mi de ape. Dan yu o si wan moi kaa. Mi e tan a yu gaan paleis, wan eenmaal yu e si enke a wan paleis yu abi, mi e tan anga yu de plus mi abi mi studio. A dei di mi no firi, mi no e sribi dape, mi e sribi na a studio. Èn winsi i rei kon, i wani tutor 100, mi á e opo, omdat mi anga yu na a afspraak fi i kon a mi a studio. Yu á e kon waki. Yu Holland tu man, na den bubu wan mi e taki. Den e waki man te, yu á e libi bun anga a man, ma yu e waki a man te, bijna efu a man e go a toilet, efu a man de wan afu yuu a ini a toilet, yu wani sabi san a e du, san yu a de so langa a ini a toilet. Na dede yu e dede no? Yu o daai na ape, yu anga wan sma o bel te yu kba, yu mus kon verklaar yu anga sama ben e bel. San na den mentaliteit de? Dan a dame abi den ati fu kon taigi mi taki na normen en waarden. Wantu Holland sma un de dya, mi e begi un, un taigi mi, wat is normen en waarden? Mag ik weten wat normen en waarden inhoudt? Un taigi mi baa, san na normen en waarden gi wi a Europa. Want mi si taki den sma fu Holland, a ini wan hii taa planeet un e libi. Wat is normen en waarden voor een Nederlandse vrouw? Ken mi sabi. Oh, dus a te yu e wasi tyobo sani anga yu e wasi koosi gi a frow, Dat is normen en waarden. Natuurlijk, yu nanga a frow e libi, yu o yepi a frow. Ma san yu o yepi a frow, yuseefi e si taki is normaal. San yu o yepi a frow, yuseefi e si taki a yu abi fu yepi a ini a keisi ya. Mi leki fa mi de dya, mi lobi bori. Ma no du leki omdat mi lobi bori, dan na wan verplicht fu bori. Je komt niet voor mij bepalen met wie ik mag praten en met wie ik niet mag praten. Wat gebeurt er met je? Ben je mijn moeder, ben je mijn vader? A libi wi e libi nanga kawlo, yuseefi abi mi fanowdu enke fa mi abi yu fanowdu. San e psa nanga yu? Plus mi e sori yu taki a o meki kawlo te wi e de a ini a osu, dan wi e seks, efu a libi na e go. Mi e seks yu, yong. Mi no e seks yu. Mi e sori yu taki sondro a puna fu yu mi ben e seks kba. Want te yu e wani seks op tijd, yu e begi a frow fu seks, dan a e du en zodanig taki dan kande a e wani weiger, a e wani du gili fu a kan kon popoi fu en. Kande na switi a popoi switi seefi, ma fu di na en yu abi, kan yu abi fu wooko nanga dati. Dan na ape a o wani kapu ten gi yu. Ik heb geen zin. Mi, yu o begi mi. Yu o begi mi. Ne de te yu de wan man, te yu e du, yu mu e presteer. Yu sani bigi efu a nyoni, yu mu e presteer nanga en, meki a sma si taki yu abi en. Yu poi. Ma so di a sama aksi yu fu seks, yu e bigin, ma a gawa wat doen, ma a disi, ma a dati, yu e saka nanga ala yu kawlo fesi go mindri a frow futu. Fa a no o tapu en gi yu? Fa a no o si yu leki wan kafrintye? Efu a sma weri wan pikin enda bel waka a ini osu seke bojobojo. Sondee e wasi tyobo sani, sondee e figi osu, sondee e dweili, sondee a wasi, fu di a weri enda bel waka a ini osu. Ma yu e slijm a kawlo bordota. Ma yu maakt me gek, wat doe je? Hey boy, tide na probleem. Soso slijm, den kawlo sani di yu no ben e du a Saanan ya. A de yu go dya, dan yu du, dan a sma e tapu en gi yu. Mi ai, yu kan wei, yu kan waka soso sikin, yu kan bosi en fa yu wani. Pe mi o de fu mi enke mi ai speed. Mi o luku yu wan seefi, a yuseefi o da. Ei, a yuseefi o aksi mi efu mi no abi fi yu. Omdat soso se man di yu kon, dan mi yeye seefi á de eens un mu rei. Efu yu no e kleur en bun, mi no a sen, un no man seks. Mi moeilijk, mi no sabi fu bepaalde man, no ala man o man de leki mi, ma bepaalde, probeer fu sori yu wan, yuseefi a libisama bia, efu yu á be bun, a sma á be o teke yu, efu a sma á be si yu enke wan man di a wani, a á be o teke yu poti a ini osu, dan na go soso yuseefi, omdat tumsi bunkopu no bun. Efu yu go bunkopu tumsi, a sma o du san a wani nanga yu. Efu yu go sori a sma taki yu na a uitweg, a sma o du san a wani nanga yu, want a sabi taki sondro en yu no de noti. Probeer fu de wan sani. Ma yu si taki fa mi e taki ya, bepaalde man e switi gi en te taki ai bia, yeepi u. Ma a abi taa man di de ape, ai wraka, sidon sei a frow di e diperi en, dan ai slijm, dan a o gwe wan lo kama disi e taki. Want a wani en frow ati boon. Ma a frow e teke deki ati, ondanks ai wraka e luku a live nownow, dan ai hali tyuri, dan a man seefi e yeepi kosi taki suma na a kablaka fesi boi disi. Ei, kon wan lo mari san yu taki. Yu o dede de ete, yu yeye o saka dya ete, mi no sabi efu yu yeye no gwe libi kba. Ja, je mag me laten halen op je kosten, maar dan moet je, voordat je alles regelt, moet je alvast een studio voor me betalen. Dat is wanneer ik niet thuis bij jou wil slapen, dat ik daar kan zijn. Dan kan je me laten halen, ja. En ik kom voor een korte tijd, want als ik voor goed moet blijven, ga je mijn vrouw ook moeten laten halen. Dan mi nanga yu e de a ini a studio, dan wi e kwai af en toe, mi e kwai yu. Erika, fa u du, fa u du, fa u du, fa u du? Mi yere a sani de e pasa a Soolan, a tuu a e pasa a Soolan. A o meki kawloman te moni pai tok, dan den man e stress. Te a man e abaa kon na Albina, efu na en neef a kon, efu na en mati a kon sidon, dan na yu a e kon puu a stress. Omdat san, a sma kisi moni. Yu anga a sma de ape, neks yu nái du, yu sidon na a sma tapu. Dan te a sma kisi en moni, dan yu e bigin e stress. Bika yu á sabi efu a ogii efu a ná ogii. Dan yu e kon puu yu stress a ganda, yu e kon weli man ede, enke na a man e kisi moni. A ná a man e kisi moni, a yu frow e kisi moni. Yu anga yu frow mu abi kuyu afspraken. A omen man e pee bali taki te moni pasa a e kisi moiman moni, ma yu sabi omen kaka tyotyo a e teke fu a moiman moni de. We di mi á lobi teke tyotyo, dan mi ná fende no wan kaka moiman moni. Den e de leti a Soolan ya tu, fa yu yere wi e taki ya. Leti a Soolan ya den e de, te moni pasa a omen kwali. Taa man verplicht fu go taampu a ini rij. Fu a doo a beurt fu a frow mu kon pasa go a ini lapes go teke moni. Dus fuuku mamanten dan a man e go taampu a ini a rij. Dan a ten di a frow didon a bedi tapu. Efu a man á go taampu a ini rij, di a frow o pina pina go teke a moni, a man ná o fende. Dan te a man go taampu a ini a rij, ne a frow, di a frow o opo, dan a now a frow o wasi seeka, dan a nyan te en bee fuu, dan a o dyompo a wan taxi, dan a o kon. Dan di a o kon, dan a o wei lapos tapu ofu o wei moni kaba. Dan a man di abi wan probleem. Ye, yu sabi omen fuuku, sensi fuuku mamanten yu komoto ya, dan yu á be go taampu na ape sensi ten. A den kasa ya mi e taki kaba. Ye, ye, mi á lobi so. Ye, o san yu o nyan. Boi. Dan a man o go wasi wagi a sei liba. Dan mi e fende wan pikin euro fu mi, efu mi wasi wan 10 wagi. A 50 euro de mi sa fende nyan. Mi sa fende wan nyan, porsi nyan fu a dei. Fu ala dei mi e fende 50 euro, 10 dei a feifi barki euro. A no so a sani e go, a sani nái go so, a sani nái wooko, a nái wooko man. Man, efu yu frow e kisi moni, ne en na a frow e sponsor yu. Man, suku wan hosel fu du, meki a sma sponsor wan hosel gi yu, dan yu hosel. No go sidon dape, no go sidon dape. Winsi yu o wasi tyobo sani a eerste wiki, yu o wasi en tweede wiki. Te anga lasi yu o fuka man. Yu á poi teke a wooko de, Gadu á be gi yu a wooko de man. Gadu á be gi yu a wooko de man. Ma a switi fu libi anga wan uman, a tyai uman netjes, a uman e seeka ala sani tata, dan yu abi piisii. Ma iseefi tu, a momenti di i nái suku moni fi i mu e bai sani, i ná o abi a kaakiti fu taki taanga. So yu da den sama fu a man o gwe bali, ye, a didibii de, a kiya anga kroi, a no kroi en neks, a man lesi. Na lesi meke a uman e druk en so, want a uman e fende moni tok. Yu wani vrij moni toch. Ma mi how den kaba. Mi how den, mi hii how den. Yu á poi sende mi go wasi tyobo sani. Mi hii how den. Yu á poi kon aksi mi efu mi á o figi osu. Mi hii, a miseefi mi wani. Natuurlijk, soms a de fanowdu fi yu du en. Yu e fusutan? So yu a de fanowdu fi yu du en. Ma a iseefi mi wani, mi de uit yu vrije wil. Ma a ná yu o kon taki a yu e kon gi opdracht, da yu sidon. San na a moo sma wan yu didon a bedi ofu yu sidon? We pe a frow ben meke tegi, da a e meke tegi a didon a bedi. A noemen jullie dat romantisch? A dati a romantisch? A dati a romantisch, a dati a norm anga waarde? Fi yu á luku bun, a man verband fu a frow seefi, a yu e puu en towe. A dati a norm en waarde? En omen a frow fende yu onder de knie, omen a frow e si yu enke wan vriendje. Omen a frow e fende yu ini wan greep, omen a e si yu enke wan buler. Omen a frow e taki taanga anga yu. Ma te yu libi anga wan man, na a uman mu begi yu fu a meke pampila gi yu. Yu á mu go begi a sma, man. Yu posisi anga yu model, na a sama seefi meke u tu taki yu ná a ten fu go puu pampila. Wan den man enke mi ya, iseefi o si taki mi ná a ten. Kande a iseefi o go puu pampila fu sete sani gi mi. Omdat mi ná a ten. Mi no abi ten. Sensi pe mi o doo Europa kaba, na pe mi o bigin e suku lijn kaba san mi kan sete, san de fu sete. Omdat mi lobi mi moi moi sani, te mi si wan sani, te mi wani en, te mi o wani en, a mu bai. Solanga a no bai, mi stress. Solanga a sani no bai, mi stress. Èn den frow seefi di abi bodo, den e taki bigi anga gaan bodyo mofu. Enke dodo. Ala sani fu den na pampila, enke a pampila na Yesus. Yu o dede gwe libi a heri kawlo pampila dya, te a bron den e bron den. San yu o du anga en? San yu abi o du anga a pampila de di yu o dede? San yu o du anga a pampila? Te yu o dede, san yu o du anga a pampila de? A e gi yu extra libi? Na fi yu de frei ini a kondre, nanga kande yu kisi wan pikin steun. A ná wan gaan geweldig sani, a ná wan gaan kufaliki sani. A den man di e si enke pampila a Yesus. Te yu e suku moni tok, sondee a pampila yu de wan sani, na moni ne en na a sani. A ná pampila na a sani. Want a omen sama abi pampila sidon e sukkel. Go luku Soolan, omen sama abi pampila ai sukkel. Go luku Europa, omen sama abi pampila ai sukkel. A no te yu abi pampila da yu gudu of da yu o libi frei. A enige sani na steun yu o go suku a lanti. Èn a moment san a lanti e steun yu, yu no man kon plei no wan kaka bigiten dya. Suma yu o plei bigiten gi da a lanti e steun yu? Efu lanti á poti wan pikin moni gi yu fi yu beweeg frei, yu no man beweeg. Yu mu wooko taanga. A omen kawlo kaka pamper yu abi fu go puu a thuiszorg, da yu o kon weli mi ede. Da yu o kon sikiifi omen kawlo disi, we zijn beter, we maken moeite, we zijn normen en waarden. Normen en waarden, fuck you. Fuck you fu a taki fi yu di yu taki de. Omeni sma de na Europa Bordeaux, noiti wan dei a teki wan plane. Fu te yu enke a Bordeaux e verval, a mus go verleng en baka. Yu abi Bordeaux a soso, kon a Saanan go a Holland, kon a Saanan go a Holland. Noiti wan dei yu fu e go kon ya London. Yu abi fu e go a Dubai. Yu abi fu e go na Afrika. Pe yu e taki un voorouders na anda den komoto, yu abi fu e go anda seefi. Bika yu no abi moni, yu á poi beweeg vrij. Taawan de anga Bordeaux ya, efu a no feni wan kawlo vrij fu a lanti, a wooko di ai wooko a Europa, ya a poi kon a Saanan. Te a kon ya na 7 dei, wan wiki a abi fu gwe baka. Anders den e fii den, dan lasi wooko, efu a lasi wooko a o pina enke doti. Na so tu kabigi te yu e kon pee. Nownow fu fa yu e de e taanga a kondee gi u ya, fa yu e SRD no abi waarde ya moo. Fu wawan se na kenki den kenki a SRD poti toon euro, poti euro of Ameekan dala. Dan meki den poti euro of dala a Sranan, dan yu o si fa a heri kawlo kiki tapu. Omeni Soolan sama nái abaa kon bai sani a Saanan moo. Want a moni nái booko hei moo tok. Dan yu o si wan sani. Dan yu o si taki a heri kawlo kiki tapu, dan yu o si taki a Sranan moni e meki. Dan yu o si taki a Sranan libi e libi. Meke den pina pina taki vanaf tide Saanan nái wooko anga SRD moo, anga US wi e wooko of anga euro. Dan den sma di e kmoto a den peesi peesi e kon pee bigi te ya, dan yu mu luku efu on langa a o teke fu den kon ya moo. A stonti yu e kisi, dan yu e kon prei bigi ten gi mi anga a stonti, omdat mi no e kisi stonti. U libi sani yere, u libi sani, u libi sani. Wai a sani de poti a wan se, ná du en noiti moo, ná kon taki sani fu normen en waarden moo. Ala peesi abi normen en waarden. A ná den belachelijk sani san yu wani du, yu mus kai normen en waarden. Wi e si enke grap. Ma vanaf tide ne wi e wooko anga euro, wi e wooko anga SRD moo, of wi e wooko anga dala, dan yu o si taki omen sama di be e komoto a Holland e kon ya, den nái kon moo. Omen sama di be e abaa komoto a Soolan, den nái kon moo. Dan yu o si taki den nái kon moo, want den á poi kon wesel moni kon pee bigi te ya moo. Den e klagen tok, den e dede tok, te den kisi a kawlo stonti, te den pai fu wataa, pai fu faya, pai fu osu, a wi na a hii kamoni e kaba. A yeepi wi e yeepi useefi. Te den o Soolan, te a moni pai a Soolan, den abi fu abaa kon booko a moni na Albina fu den bai sani a Saanan fu abaa gwe a Soolan. Den á poi bai na anda. Efu den bai anda den o fokop, bika a moni nái piso. 2000 euro na a Saanan SRD e meke a fuu. Dan yu o fende wan 70.000 SRD. Dan yu o kon pee patron gi mi. Bika a 2000 euro anda na a kondee fi yu na 2000 klaar. Te yu puu ala den pikipiki moni pai, dan a e lontu a kon, yu o fika anga wan feifi barki euro a ini yu ana fi yu doo eind van de maand. Yu nái hali en kaba. Yu á poi kon pee bigi ten gi mi. A sma di nái si moni anga a sma di nái fusutan libi, ne yu o pee bigi ten gi. Ja, je kan bai a ticket naar Europa, je koopt het, je wacht pas wanneer het goedkoop is. Je wacht wanneer het 400 zoveel is, wanneer het 600 is, dan koop je het. En dan wanneer je hier komt, heb je nog 1500, want je bouwt taki di yu o wissel en dan yu o man koti a schijn. Dat bedoel ik. Ma te a o de taki na euro wi abi ya, dan te yu o kon anga a 15 barki euro fi yu, a leti enke a 15 barki. Ala sani di yu o bai, dan a e lontu, yu ná o poi koti schijn, bika moni á de ape fu wissel. Daarover heb ik het. A omen seefi e komoto kon, te den kon ya, te den bai, te den mus yuu wan wagi. Te den, yu sabi omen sma mus kon yuu wagi, te den kon yuu wagi, a mi a lon den e lon. Ma a Holland a komoto. Nee, is duur, man. Nee, dan hoeft het niet, plein o meki kabigi te, ne sani duur. 35 euro, ne yu á poi yuu wan wagi wan dei. A di, is te duur. Disi dati, a den kaboko wagi den e go yuu fu 10 euro. Fu pee bigi ten. Ma yu komoto a Holland. kmoto a Holland kba, yu e fele fu yu wan wagi 35 euro wan dei. 35 euro, yu si enke 35 SRD toch. Want a Holland yu kmoto toch. Yu abi bigi ten toch, kapsowna toch. A den kabu kopu wagi wi e go yuu fu 10 euro, na ape yu e suku, maar zijn er geen goed betere auto? So betere auto, dan is het duurder. Wat betere auto, yu e bedoel moo bunkopu boko wagi a de no? Dati yu e bedoel, moo bunkopu boko wagi yu e suku. Dan yu abi wan kalagi sani fu den, te yu o taigi en taki a nieuwe plaat auto. Nieuwe plaat wil zeggen is een brand nieuwe auto. Ja, ik kijk niet naar plaat. Belangrijk, het moet rijden. Omdat yu sabi taki yu no abi a kawlo cash. Taa fosi den kon ya, den e bel fa mi. Hoeveel denk je dat ik moet hebben om naar Suriname te komen? Want ik wil, mi wani koti skeintyi so. Dan den e meke berekening gi den. Anga un mi e kon. 2000 euro. Dan na ape a wani kon brutaliseri yu tyari Saanan ya. Want a so bun prinses saka a Saanan. Mi mars. A ten di a kio fika anda anga afu fu den pikin, a kon anga wantu. Te yu o aksi saide a tyai den taawan, a nái doro fu taigi yu taki na a moni a sai fu bai ticket. Ne den no ben wani kon baya. Baya den tan nanga den p'pa dape yere. Den lobi den stiefvader. A e lei no kan no wani lobi stiefvader. Na a libi a libi de, a no man pai fu den kon doro, a no man pai gi a hele gezin. Un sabi den sani. A den gaan dongruman un e feni anga den sani fu un. Mij kom je geen bigi ten spelen. Wi o teki wan switi poku, un no bari odi ete, ma wi o go na wan tra tema, want a langa tumsi. Mi hori, mi gi den Holland sma tumsi furu aandacht, winsi fa den e wraki. Mi gi den tumsi furu aandacht. Mensen, even hoor. Wi e teki wan poku, dan wi e luku nanga san wi e go moro fara. Un gi wan onderwerp snel. So unu dan mi o bari odi, want a sani langa no e switi, en sani switi no e langa. Ai. Kon un du en so, kon un du en so, kon un du en so, kon un du en so. San yu e miti sama. Gadu. Nespan. Tranga lobi e tyari busi. Tranga lobi e tyari busi. Sanya miti mi dede. Tranga lobi e tyari busi. Pull up, pull up, pull up. Sani e miti sama. A uman di mi ben teke fu libi. Na so so mi de taki en sani. Mi no e span, mi no e span. Aya o kon syen. Tranga lobi e tyari busi. Tranga lobi e tyari busi. Un saka lobi gi mi, un lobi mi ete. Ken si den harten no, ken si den harten no. A baa, san un wani mi tyai en waka nownow, efu un á fini wan onderwerp, dati wani taki na mi o bali odi. Tranga lobi e tyari un sei. Ai tok. We no, a e wooko. Jorman Velanti teki yu big up. Joseph Son Simon. Of na Simone. Teki yu big up. Den bowsu taipa, winsi den wani bowsu a den zaak. Belangrijk. Den sabi taki un sabi den sani di den e du. Un sabi den rommel san den e hali uit. Fa mi taki ya, bepaalde man un feni en pikin minder. Den ná o druk den so moo, ma bepaalde man no yu o moo druk en, want dan yu e meke enke yu wani druk en, yu de eisi nanga sniper, yu dede. A omen man poi du enke den de eisi nanga mi tide, anders na gelijk. Tide, tide, tide seefi a mus paki en. No, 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 un no poti mi ini taki taki sani, un no poti mi ini taki taki sani. Un no seni mi go aksi sma sani, mi no e bemui. Mi no e bemui. Mi no e bemui, mi no e bemui, mi no e bemui, mi no e gwe ini duel. Te mi e taki na a tuu mi e taki, ma mi á e gwe a ini sama, echt wan sama en privé, kande wan persoonlijk sani. No, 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 no. Mi e taki over algemeen, daarom efu i firi wan fasi, dati wani taki i de a ini, i soi mi kan taki yu a wan fu den. I begrijp? Ma mi no e taki about wan persoonlijk sani fu wan sama di mi yee. I begrijp toch? Fa a man anga a uman sani de ya, enke fa wi e taki na ape, leti a Saanan ya seefi bepaalde sma e fuck up tu. I denki a dorosei wan. Ma ya, dati na iseefi wani, bika pe u de a Saanan ya, a ya u de kaba, a ya i meke, a ya i e libi, a ya i e tan, da efu iseefi o teke iseefi go poti a ini wan situwasi, a i zaak, i sabi toch. A yu zaak, a leti enke fa bepaalde man e de anga uman, da bijna a e gei enke anga ala den sisa fu a uman a e libi moksi a mma. Want ala sani di yu o sete, i mu sete gi mma, i mu sete gi sisa, i mu sete gi disi. A moment di yu á wani sete, yu á bun. Yu e libi anga a frow, den baala fu yu e wisiwasi te, den nái wooko, neks den nái du. Da efu a e saaki e daai ofu san, da i man yu o gwe e du enke na i mu teke den pikin fi en a wooko, a i mu meke den boi fi en drai. A moment di i no wani moksi, da yu abi bigi fasi. Ala den sani de de a ini a systeem tu. A kon mi o fika i meisje gi mars wan, da mi si taki wan. I sabi bepaalde man di wi e si ya seefi, ondankbaar a ini a libi. Te i go libi anga a pikin fi en, da a nái de dankbaar taki yu e solugu a pikin, a e du enke i verplicht fu solugu en tu. Ma yu abi i mma tu toch. Èn efu i mma nái foseli fi i solugu en, da fa wan taa sama mma kan kon foseli yu anga a model de? Ala den sani de na probleem di wi e abi. Wi á mu koli useefi toch. Yu e meki moiti, yu e feni wan pikin papira fi i, i go de anga wan frow, yu e bereken yu anga disi o sete en. Da te i go sete en, da a e kon gi enke a hii famii kon sidon gi i. Ala nyan na yu, ala nyan na yu. Yu e fusutan? Yu abi taawan na ape, omu di e diingi en sopi. A dei di a wani en sopi di i no o bai sopi gi en, da a man e lulu i fu wan sani pasa. Bika fu di a sabi bijvoorbeeld taki en na e de pisi ofu kande te wan sani ne en mu taki. Da yu o gwe e lulu mi fu di mi á wani bai sopi. Ala yuu mi be e bai sopi gi i, mi bun. Di mi á wani bai sopi moo, mi á bun moo, i paamisi mi poti de. Bijna yu e bigin e lulu fi i sisa pikin mu dede enke yu e wakiti fu mi go a baaka. Da yu ede nái wooko toch, yu o wisi, yu o wisi, yu o kii yu sisa pikin. A omen, omen taigi i puur taki o, a so a wani wooko. O, a so a e denki, a bun, a mus begi Gadu fu problema á miti en. So problema o miti i. Da a i sisa pikin i wani dede. Fu sopi ede ne i wani i sisa pikin dede fi i mu feni en midiperi. Ei, u yere siki anga bepaalde model ye. Soms na ape, tante o gwe kuutu, a frow di i go libi anga en, den tante fi en. Ye, fa a libi anga en man de, a tyai man kon so en baa, mi á sabi en mama yee toch, yu á yee taki nyan anga en libi no. Di den pikin fi i libi anga man, den be tyai go soi du fu a uman den mma. Di a be tyai go soi, a yu, a yu a gaaman a ini a famii. A yu a gaaman a ini a famii. Dus di den pikin fi i libi anga man, yu á be sende den fu den go soi den sisa fi i den man. Ma di du fi i sisa libi anga man, da a verplicht fu kon soi i. Di a no kon soi i, da i nái bemui. Anga ala yu e teke wraak. Èn meestal a te a meisje fende wan bunbun man, da ala sma e abi wan punt tapu en. Te den si enke a sama fende wan betee man, da hii dei den e focus a man, bika te i libi anga a wisiwasiman, den nái booko ede anga a man de. Den nái span fu sabi en seefi. Te den si a kon, den e waka pasa, te yu libi anga a wisiwasiman ye. Te den famii fi yu si en, den e pasa enke den á si en, den daai fesi. A te wi o miti wan dei, a dei mi be si yu, na yu be de a be tyari mi fu du ana no. Mi si yu baa, a kaba. Ma yu si te yu abi wan pikin papira, yu kan de bijna 2 kilometer, ne a si yu, ai lon, a lon ai lon fu kon doo yu, bika saide, ai verwacht taki yu mu gi en moni. Taawan te a si yu, da a waka kon taampu. Aki yu o ya ofa baa. Fa yu e ofa baa, den ná o de a wani gi yu so, ai wenki taki mi taampu ya, kon gi mi wan moni. Bepaalde skoonfamilie e poti enke wan verplichte, bijna solanga yu anga en miti, a odi di yu mu gi a ini yu buuku saka yu mu go. Di yu lobi mi so, saide yu nái go a ini du fu yu buuku saka ofu a ini yu tasi, da yu teke wan moni da yu gi mi? Di yu lobi mi so, saide yu nái boli tyai kon gi mi, boli tapu tyai kon gi mi, taki a pai fu mi, a mi lobi a paar. A libi ya fufeli ye. A libi di wi e libi ya fufeli, efu yu e luku fini a sani, bijna yu nái de bun anga no wan sma. Soms a puru yu e si taki a towe den wani towe a man fi yu, den e dyalusu anga yu, den wani towe a man. Den wani meke a man gwe. Da te wan pikin vergadering, te a man fi yu doo, da omen gaangaan taki den e taki, den e taki towe sani gi a man fu a man kan mandi yu. Dyalusu, den wani meke yu anga yu man mu kwali, den wani poli yu anga yu man, da den e taki hati hati sani fu a man mu fii wan fasi. Den e pee enke den nái span. Son famii yu e go libi, ala den taa pai de ape. Toch den e du enke sani á compleet. Bika so baa yu abi a moni, a yu mu doo na ape. Ye, den pai de á wooko bun. Bika a ná ala den kon, den á poi taigi puru taki yu á kon fi yu kon poti a moni. A ná ala den kon, ma aksi omen ben mankei, kande yu wawan mankei. Den fa den á wooko bun, a namo namo a mi mu de fosi a seeka. A moo tofu wan na te yu libi anga a uman, da a uman mma e dyalusu gi yu. Boi yu, yu e diperi, yu e pina. Yu no man de frei. Yu frow seefi nái denki fu go feti a ganda fi yu ede, da a man yu wani feti fi yu ede. A kan. A sani di yu enke frow nái denki fu taigi yu man, da na yu mma e komoto da a kon taigi a man dyow. Yu e libi anga yu man, na pikin kenisi yu e kenisi fi yu man á tyari mu boon. Yu mma e go da a kon taigi en dyow. A so mi anga a uman de ben taki, a taigi yu no. Aksi en efu a so ai taigi du fi en man. A nái taigi en so. Na ape yu o abi sisa gwe e dyalusu anga yu. Den e paati yu anga a man, den e teke wan taa man, a libi e go baka. Den e paati yu anga dati, yu teke wan taa man. Da puru yu e si taki a ná den man abi a problem, a den sma fi yu abi a problem. Da na ape taa sisa gwe e dyalusu anga yu e kuutu taki a gei enke yu moo abi koloku, ala yuu na yu abi bun man. Ha! Baala, yu abi bobi, yu sisa abi bobi. Yu abi popoi, yu sisa abi popoi. Yu abi mindii, yu sisa abi mindii. Yu anga yu sisa e gei. Ma toku ai dyalusu anga yu fende taki ala yuu na yu e fende moo betee man. A yu e sende en fu a teke den man di ai teke dya, ná abi olo ain fu si no. Taki a man di ai go teke dya nái wooko ofu a ná o poi du wan sani gi en no. Da a te yu teke du fi yu, da ai toon problem. A nái klop toch, a no kan toch. Efu yu teke yu man, ne mi teke mi man. Yu no kon teke mi man e vergelijk anga du fi yu. A ná mi begi en gi yu, a yuseefi si yu man, ne yu piki taki yu wani. Da te a taawan de anga du fi en, a no mu toon wan problem. Conchita. Conchita Winter, yu toch. Ai, fa mi mu kai en, Punpun. Go tapu. A nái wooko. Da te yu o taki, ei, ei, a san yu denki pasa, ala fasi te yu enke man o teke wan stap taki san yu denki pasa. Mi anga a uman ya o paati, wi á de moo. Da na ape den o daai baka, yu si a man di yu be e dede gi, yu si a nái booko ede, a á lobi yu, a fu a pikin taki di u taki ya, ne ai towe yu kaba. Di yu sabi kele taki a yu e towe a man fu a taawan, bika a sani de á de fanowdu fu go taigi en. Meki den sma libi frei toch, a sma kon bigi kba, meki a sma geniet fu en relatie anga en man. Na a sama mu sabi sowtu switi anga sowtu bun ai fende, ná yu mu wani sabi en gi en. Efu wan man pee poli gi en uman, dan yu enke mma go de ape, fa a de a man fi yu, de a man di a man di kaba, a so yu anga en libi, a so yu poti a man fi yu ya. Ma mama, a nái saak. Moeder, a nái saak, moeder. A man anga en uman, a so den e poolo den poolo, a so a man e man di kaba, dan a uman boi gi en. A no yu saak efu a so a poti en, efu a ná so a poti en. A ná yu e libi a libi de. Libi di fu yu, i de anga i man. A moni sani ya seefi ai du wan sani, takuu fufuu seefi e du wan sani. Soms yu anga i man kan libi, wi e libi omen ten, yu e boli gi en, yu e seeka en moo so a de. Te a man go waka anga wan frow, a frow di abi wan pikin moni, solanga a bigin e bai wantu sani tyai go gi a man kaba, da a man, a sai kaba fu a man ya si yu anga ain moo. Yu enke a uman di be e libi anga a man meke omen pikin, a nái si yu moo. Fu Holland tasi ede, fu Holland bulusu ede. A leti a Saanan ya, a man ete bai den tasi, ai bai den sani e sipoiti gaandi, o den o taki a Holland den kmoto. I grui, i no gwenti bai sani, i no sabi taki den sani dati a foto di a bai den. Da yu o waka, i gafa, a uman de nái pee anga mi baa, so ai bai mi tasi, so ai bai mi bulusu. I wani nyan mi a bunbun uman fu a man fu tasi anga bulusu ede. Da yu o waka, i waka e kuutu, a boi fu mi ná abi fusutan. A uman de nái libi bun anga en. Ne a bunbun wan di a fende, a de ne en bali fu di yu e fende tasi anga blusu ede, ne en na bunbun wan. Bia, yu di e taki mi e wei gaan dunguu bendi, luku a profil fi yu, a wan gaan dunguu bendi i wei a i profil anda. Da efu du fu mi e toon wan problem gi yu, da i mu komoto a ini a live, da a ná o de wan problem gi yu. Èn efu yu wani du enke yu o suku aandacht, wi o kon hali taki anga yu seefi, a blok wi o blok yu puu de klaar. Mi á e kai man kon a ini mi live, te i kon a ini mi live, a aliki e kon arki san mi e taki, efu i no lobi san mi e taki, i mu hari komoto ini a live, i ná abi fu kon suku aandacht. Want den sma san e volg mi, dya srefi no o gi yu a aandacht, want den o wraki a i tapu taki yu e kon stoor. Mi anga yu na a seefi kapasi e kosi bongo fu buba. Yu e fusutan? Dus ala den sani de, na situasi san e span sma ede, na situasi san e weli sama ede, na situasi san e poli relasi. Yu enke mma, te i libi i libi pasa kaba, no kon foseli a pikin di i meke fu di na i meke en. A ná fu di i meke a pikin dati wani taki da a pikin na i eigendom. A pikin na te a de a i bee na i eigendom, ma te i meke en kon a goontapu kaba, na fu lanti, na fu a law. Bika efu i du wan sani anga en di á fiti, ne a go a skowtu gi yu, yu o sooto. Efu yu o libi anga i mama anga advies, i abi bijna 50 adviseur. I mma, i dda, i sisa, i nicht, vriendin. Yu anga i man libi ná o go bun. Want a sama di e kon taigi yu fa i mu libi anga i man de, taigi en fa a mu libi anga du fi en, da yu o si pe te a o fiingi yu. A dati o tyai poli fi yu anga en. Maar mensen, wi á o holi en tumsi langa moo, disi de ben de viral baa. San di langa nái switi, èn san di switi nái langa. Ya. Tide mi chat wan sama persoonlijk. A sama nái biibi taki mi chat en, a kon fu aksi taki, oho, sama hack viral baa space. A no sma hack mi page, na mi chat yu fu informatie. A mi chat yu gi wantu sani. Even. Sama hack mi page, ye. A sama de. Na a toli fu a normen en waarden di un ben e taki. Taki yu enke man yu mu puru fu abi wan pikin waarde. Fu uman mu e si taki no, yu de tapu wan niveau. Dus na door a waarde, dan fa mi chat a sma, dan a no wan bribi taki mi chat en, yu begrijp toch. Ma a no san un denki. Want ala mi frow e luku a live, dan a taki o, fa a de a e chat, ma no, ma a no a sani de, ma a sama abi bribi taki mi chat en persoonlijk, a dati. Maar mensen, wi á o langa a sani tumisi moo. Un pasa wan switi neti moo faawe. Èn te enke tide na munde, woensdag wi e kon live baka. Ya? Goedenavond. Doei doei.